lopa o ka mea. Mo tolu ko ia mo lave ilele lopa o ka mea. Na whakamonuka ia hiki ki koristonga ki atere. Ko e matapa ia o whai mai ai whanonga ki lotoni. O wai pia whanonga mai i matapa ki ta whakatonga. Ia mei he hala vaiola motua. Ai ku ngau ia ki he kau VIP. E pe ki kau VVIP. Mo ki nau tolu. O nau ia nau whatongia mo kau ngatonu ke ngahi prokalama oi aho. Ka ko nau tolu ko ia nau laka mai. Nau kau he whi auhi, ngahi kau hiwa. E pe ki a te nau tolu ko ni ngai family ko lava mai ke pou a ki nau tolu nau kau i ngai whi auhini. Ko matapa ia te mo whanonga mai ai ki lotoni. Aia ko PDH. Ka ko tuanga lopau ka mea motua. Ia pia kau ngau ai te nau tokoni atu. Ki hono direct mai koi. Ia wheitu ke parking ai. I he polokalamani. Ai ko e fuafua whakahoko mai eni. Hamis tau olunga. Ta peki he wike he lala. Ko ngahi tau mai he valunga full tupu. Na tau ngau e whake mala e pake wha o ne lua. Kau kia pangai sii. Peki pangai lahi. Pea koe ngahi eria anga maheni ia. Pea tau whanonga mai, o ia ngahi polosek lahi ai pure anga, ngahi eria koe ni. Pea pau ke ngau ia ke ngahi whare whatahanga, kau ai Gonzalote Memorial Hall. Koe wafu kovuna, ai na ia Heilala Village. Pe foki ngai area ke pia na tau fa ngau ya ki ai holo se so fer kakala ki apo ka koini ko kamata no ngau mai aki ka oni he fare lelei a hono nofo anga pe ki malu ai kakai i me he uha pia mo ngahi faingata mo ngahi o natula toka mari ngai me no ka toa fa hoko ai prokalama i area ko fa hoko ai ai ngai whatahanga pia koe nofo anga ngau ia ki ai ngai nofo anga koe ki olunga pia oku ikai ki ai hataha puri ki he stage oku nau wakai kotoa i he whotunga lelei moni ikai ngatai okai mo screen lahi ai mua tau lava ke wakai ki ai te pia kuofi a tolo kalama kai Milet pale fau ka ma Caroline Vaiola ka pau mo siheni ka take fa fema mo to ka fa no fono fe ka fa ko taulunga ko le ka pau mo siheni ke failonga mai ke ka ngawe a ke fa ko ke taulunga mo tol mo kau i he grup uluaki pa ko le peke he ka ngai kala puna mo ke tua ke ta fa ko ni ko ki olunga ku ke ta pe ngai se ai ko le ke mo lava mai ke fa ko hoko pe tau ngai taulunga ke va ve pe ki to la ai ka taulunga se afini ka tak pe ko tu pe to ki momenti pe meni ko kamata tau prokalama tu tape fafalanglanga ki momenti pe men ko tau kamata ya ka ko te whakaunga tu pe ka pau hena o milet pale fau ka ma ka lani Vaiola ko le ke failonga ke pe ke ka nga we mui ke na ilo mo usiheni a ka te ke kamata tau prokalama malo pito kake ko ke whakako e whanofo i tau prokalama mawinga i fini fiau hi tau longa ai longa i whanau iki kamata me he tau ni ma whanonga ke tau hongo fulu ma fitu. Hei kana ula vele na ke kau whamau, kula vele toko sisi uno helu, ke kai ngatai so ton siare. Pe toki whakawhiloa ki nau tolu, anai naiange e tau toko tahatataki ko ia e tau polokalama. O te vita toa ki pulo tu mau. Ka i he lolo tongani, wakai ke fia upita e matanga. E ngahi nofo anga lelei ku nau nofo i nau lava mai o nofo i. Ai aku nau tolu koe te nau tolu whetongi mai ki he stage. Ke whakako ai ngahi whetongi a hiva. Peki teu e kau tau lunga. Nau tolu ni o lunga he nofo anga he whakahi hifo. O indoor stadium.
Pea ikai ngata ai. Koe wakai koe ki he tokolahi koe kau misi tau olunga tau ni. Kau eni I he tau tokolahi au pito. Kau eni he tau tokolahi au pito. Ai ako whiunga whakatoa mo toko ua noa. Ua taha kātaki. Whamare mo toko ua noa. Ai ako toko ua noa koe ni. Me he waha ai tau ni maa ke tau walu. Ako pau ki anga he potunga aue o wahe ki nau tolu ki anga he kulupu. Whakatatau ki o nau ngahi tau motua mo nau ngahi lahi. Ai mahino ki a teki nau tolu. Ai polo kalama mo e o wau o whakahoko. Ka I ede pe he ana. Oku tau kau tau tolu ai. I he aho pe moho no fia fia. Mo tolu koe mo wakai mai tau Facebook a. Kau e ngai whae. Ka ngai whae no e whanua nau kau I hono teke pe moho no poupoua o e kātoanga wike heilala tonga. Ai o tau whanunga mai ai ngai aho. Lava ke tau inasia I ahoni. Te hangi koe ka veinga o e kātoanga. Koe kātoanga I ho tau tupuanga. Pea la langa I ho tau kahau. Kolai whake e tālanga he ngahi ka veinga koe ni. Lawe I pia mono tau I koe tau ngahi koloa tuku whaholo. Ai tau olunga. Me ngahi whaiwa tu whanua whakatonga. Te hangi koe ngahi prokalama o tau whanonga mai moi a whakaaho. Ai ngahi potunga au ai pureanga. Ka au ai pia peki ngahi sektoa tau taha. Ngau ki he lotu. Oku I ai pia moi ngahi whakawhiawhia. Ngau ki ngahi whame te ki he wharehau o e whanua. Ngau ia ki e ngai whaiwa tu whanua. Pia koe lahi taha ia ngau ia ki. Ai tau ngahi tau olunga. E tau whanau. Pia oki ai e whakaloto lahi ki he ngahi mātua. I nau tolu koe ngahi whamiri. Ia e nau whanau. Longa I whanau whiwhine. Oku hoko pe ngahi whiahi koe ni I he tau kotoa. Ia oku hoko pe whiahi koe ni I he tau kotoa. O lava o mai ai ngahi. Ha mai ai ngahi tare niti. Ngai tau longa I whanau whiwhine. Pea kai ngatai. Malawa ke tau teke mo tau poupou ai ki he ngahi kaweinga. Ko whakotutu mai he ngahi potunga au e ai pureanga. Ki tau lava mui a. Ai koe ngahi wikeni o si maka I pea. Lawe ia pe utoko lahe kau wholau mei tua pureanga. Nau wholau mai. Ko hia koe wike mahu inga koe ni. Pea hangi koe na tau whanonga mai moi a neafi. Ngahi nima mea. Ai kakai tonga. Si ngahi whae ka marina toi ngahi tamai. I he tātongtongi. Koe ngahi ngau e whamea. I he lalanga. Pea inasi ai pa moe. Ki nau tolu hono kātoa pe he whanua. Nau poupoua ai ka veinga mahu inga koe ni. Kono kātoa ngai ho tau tupuanga. Pea lalanga I ho tau kahau. Ai koe tau tupuanga koe tala noa ki ai he tau tutupu hake ho tau tupuanga. Nai malawa pe ki hoko e ngahi whatongia koe ni. Pea ui koe ngahi tau whatunga motu ai a whanua. Pea u tau hanga whoki o whakatolonga. Pea koe taha ni whaunga no whakatolonga poupou ki ai a pureanga. Kono whakahoko e ngahi whiauhi. Pea ke whakamanau ngahi pare. Oku ne whakai ai whanau mai tau tupu e whanua. Te nau malawa o whakahoko e ngahi whatongia. Whatu whanua ni. Kaike, kua tau inasiai I he whiawhini. I ngahi koloa lele ku tau kau whataha mo e. Te kai o whanua. Ko hipeu te ke mea mai e whawhalanglang e ahoni. Ai aku koe sea e whareare ao tonga. Ona po whawhanua. Koe whawhalanglang ia ki he whiawhini. I he time tatang pe ki whaia whakawhia tu. Ka te mau tolu mau wakai mai tau reti o walfit poini ma e whaema. Ai kei whainga maari. Peo kei atālele ai indoor stadium I he Tonga High School. E lawa ki tau inas whataha. I he whiawhia. Hangi koe ngahi hiku le o wako atu.
I he tau re tio, pia kuha atu i he tau pē si Facebook. Ai ngā hila to whare ku nau kau whataha i he ahoni. Makaiat ki te piri koe kau whamau, o nau mau mai, mahino koe toko nima. Aia koe toko ua tangata. Pia moe toko tolu whewhine. Aia koe kau whamau ia o ahoni. Ni kai ngatai unau malawa peke whamau ia e ahoni. Ai ngai whiahi koe nuk whakahoko. Nau whangawhukani nai ko tako e kau whamau ko atolo make helu. Kau kui kai ko sisi uno. O kau mai he kau whamau o e ahoni. Pia ka hiri pia whiahu ia o e whiawhini. Malawa peke nau tolo o mai. Malawa peke nau tolo o mai ai ola. O e ngau e anga e ahoni. Pea i hene pehe, kei whakako pea hiwa taritari. I he ngā hi whasi o e. Kua ngā pe ke ngā hiwa taolunga, ka mana ke tau wakai ki ai. Kei tolahi pe me kakai kunau kei whanonga mai ki he ngā oe e whiawhini. Ai au tau ina sei mo e toenga ai ngā whamiri i he otu tongani, i he otu murina. Tau ina si kātoa i he tau live stream, malawa ke tau mamata mo wakai hanga tonu mai ki ai. Ko tau live stream folk o e Broadcom FM 87.5 broadcasting. Ko o whahu peke tau search engine ki koke wakai koe ki ai. Broadcom FM 87.5 broadcasting. Pea i kai i ngatai tau marawa ma'u ia. Mo tolu koe mo whanonga mai he tau re tio. Wakai atu ki he ta whakawhakatonga o e indoor stadium. Koe sea ino e wharearea lot whakawhanua. Mea mai ki hono mea anga. Whawhiloa ki he ka hou eik whakawhi o e whiawhini. Pea ko ne mea ki hono mea anga. Ko hea ko tau ngahi prokalama o e whiawhini. Whatawange pia ku moko lele i atu e tau whamawhola whatono e whiawhini he ngahi lota whare e tau retio ka mai tau pēsi Facebook ai whiauhi misi tau olunga junior ai tau whanau tau nima ke tau hongwhuluma fitu kātaki pia ku wahe ke ngahi kulupu e tolu o whai e whiauhi o e whiawhini. Pia ka lama pepe mo e whiauhi e whiawhini. Nau tuku mai e pe mohono la. Whake e pe mono ngahi pare. Whake e pe mono ngahi pare o tau toki whanonga tau pe mo ia i he aho. Ko e MC pe koe tataki o e prokalama o e aho ni. Mono whakakohoko. Kau mono whakatauke i o ngahi prokalama o e whiawhini. E whakahoko ia. O fisa maulunga patunga e takma mataka ma e whalau e wa tonga ke vita toa ki pulotu mao e tola he kau taulunga e ke kulupulu aki kuna osi mau maari e ke tokolahi kulupu ulu aki whiunga mo e toko nima tau nima ia ki he tau walu. Tau si fuafua me kai moutol ko ia ngahi matua tau whanau ai ki i lahi o tau nima ki he tau walu. Nau loto lahi ki nau kau mai. I he whiauhi mo poupou ki ngahi ka veinga o e wike he lalai he
tauni. Ko mau mari e ngau anga i fini. Whahauka te vita tua ki pulotu mau. Tataki tau polo kalama. Whatap ke tau tahai o tua unea whio tau loto tonga. E ko tua koe maluanga tonga. Whatap ke la no i kuonga. King tupo won. Whatap ke taini kuini. Kuina spau. Whatap ke whitu hopo tonga. Pinis kalauni. Tupo toa alukala ma hawe ke whanua. Whatap fok ke whawhalanglangi. Whawhalanglangi e polo kalama whiau he tau olunga longa i whanau i iki. E tau nima ki tau taha whitu. O wiki hei lala wafe wanima. Ek no pere whawhanua. Ek no pere whawhanua. Whako ek sea e wharea rea o tonga. Whatapat hen ki he minister put ngau e tak mamatamu whalao ewa. Ona po moare whinau. Whatap mawaha e whoke hen ki kau whawhafunga whakadiplomatika. Me ngai whanua muri o tau kau whakataha hen. Acknowledging the presence of His Excellency, the Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Japan to the Kingdom of Tonga, His Excellency Inagaki Hisao. Also acknowledging the presence of the Acting High Commissioner of the United Kingdom of Tonga, Ms. Emma Macri. Whatapat whoken ke he tangata ik whawhikau ke peri maake. O ia e whatapat whok ke lungai whanau, e toko wanoa o manake na whakaari na utare ni taolunga i e whiafko ni. Whatapat hen ki he kau whamau, ka mai kau ātita. O ngā uona e whatongia ma whatokitoki, o na whamau i e whiauhi o e whiafko ni. Pagua e whatapat hen ki he tonga kotoa, tau kau whataha e malumalu o e whare koe ni. Ka te mo tol kotoa mo tau kau whataha i ngalu ea mo e ope, sola mo havulanga. Pagau kore whangamari koe ni ke huwhanga ngai tal whatap kakata. Hiaf koe ni. Ko tau mua pe koe ka wenga o e wike hei lala ke tau ni. Koe kātoa ngai ho tau tupuanga. Lalanga ho tau kahau, io, e tau tuk whakaholo, e tau whaiva, pe ke tau whiawhia ai he tau tonga. Kore ke kamata tau polo kalama a ka tau lotu, pe ko whakawhei hena e tangata ik whewhikau, whawhikau ke peri maake, ko tare ki tana e lau tui whakasahapate ai sasi o tonga, ke ne kātaki o whakahauko ai lot kamata e tau polo kalama. Malo. Whātau lotu. Tamai mawhila. Ko mau o tua bea e whiana. Ka tahai o tua mo ui. Ka o tua lahi. Ka o tua mo oni. Ka o tua pau. Ka o tua e bea e whiana o whiunga mo e mau ngahi mea hano ko tua bea. Bea ka pau hei kai e a whiana. O kui kai bea maha toi o tua. O mau hakahalangi ko tau bau mau pathala o ki tu. Koe mau mao haa tua o koe nau ia he maa oni bea koe whamana wa he whau he whakamalo. Koe o tua koe o koe whaia ngā he mea o whakaafu. O koe kai ata ha ngā aue. Ha whakatu ia me he tu o ne hao awhia. Wa whakawhita la, e ngai tā buaki me ngā he lelei o whaia ki ho mau whakoloa. Koe lolo e whita e whanonga anga. Koe tā pune a whaitoka bea mo ne whakamanga. Kai whaka e lelei pia moe ui hange koe aku mau tai maari a he whiafikoin. Mata i koloa e whiafikoin, o kei whala koe fua lelei pe ho mau hau, ka koe panyo e a whiona. Kotoa e ngai whatongia, mo e ngai porokalama, ko whia he ngai wike koin, koe maalaria. E amana ke whamanatua e he whanua, a e aho whakahifo e ne a whio. Koe aiki o mau kau whakataha e whakawhita, pia moe whakamalo o wike koin, pia mono ngai porokalama, e ku lako i whia pe tane kuini ka a e whare haa moe ofa. Tau maali lei pe ta maprini skauni, tupo toa alu kārala, whare haa maafu. Pea pe heke hou eiki kotoa e whanua. Whia e whiafikoin. Mau kau whataha, u whala maali lei pe sea e whare area. No pere whanua, ka a e koe whala ngilangia e proklama e po koin. Whatongia pea moe lakanga eiki o mau hapai, pea mau momo yatki ho a whia. Malo u whala maali lei pea e nistao e takmamata. Ka umaasi ki ngai whakafofonga hanu katoa pe mihe o tumuri, mau kau whakataha e whakai whiawhi a koin.
o mau hen ya mo si kau ngau e tak mamta o hen e kau whamau o hen e kau tau olunga gongo sia me mai si kau tame ka uma si ngahi kolo kotoa be na wom ke kau I hono whakakata e whatongia koen ka hono te pu ke lang ia e a Fiona mahino au pita e ka veinga ai mau katoa nga I ho tau tupanga ka yenga tai lalanga ho tau ka hau maulo e o tua koko ia ai tupanga me hono kotoa be hiro tonga be he ka hau ngai ngau me ngai fatongi ai fai he po koin mau fa fe ho lau mari ha ere mai ke tau ngau fra e kare nit ka uma ngai fatongi kotoa be ai lang ho afio hoko mai ho lau mari be tau kamata ai fatongi ai po koin hoko at ka mau fokai kuna mau amanak lele ke tokoni mo ka mai ha fio lotu am mahu fai he mau amanak lele ya ki ho afio ya klais ko alo ka ko ya be mau framui amen Whamara ki he tangata ki whaiwhikau I he lotu lelei ko kamata ki tau polo kalama. Pako e whangamare ko ni te kore ki he tare kita me taha ngai wā ai putunga o tak mauta mo whalai wewa. Anthony Koka ki ni whakahokat ai lea taitari o e whiawhini. I humbly ask Mr. Anthony Koka, the Director of the Destination and Development Division, to please deliver the opening remarks of tonight's program. Hello. Tap mo e a whia tau o tua. Tap ke hau e whanua, tamo tupo ono. Tap mo taini kuini. Kuina naspau. Mo e whare, ha mo e ofo. Tap ke sea whare alea, o tonga. Ka koe whakaranglangi, o e whiawhini, no pere whawhanua. O kohonga, ke porungai tak mamata. Ho whakaranglangi, pa mai tai lele ai whaafe ke pokama tau olunga o tau iai. A te whatama kehi ke ekminista po ngai tak mamata mo re whinau. At mo e whatapu ki e ambastoa Japani ina kakisau. Kai pefo e whatama kehi kia Emma McCree ko e Acting High Commission, British High Commission. Whatapa ki kau whamau, tau kau whataha mai he whiawhini. Pea mo e pōpō ki tainiti, tau alunga ai hako tupu e tau whanua. Tana manu atu ke whatongia mamafa, o mua awanaki, ke mo fua he pōni. O atene taitari lelei, ke longai whanau, kotoa, o mo whiwhia, ke kau mai he whiau I tau alunga, junior o he ilala ua whiwanima. Pē whoki, ai taitari whiwhia mo tolo, kotoa, kau tai whanau, mo teu lahi, mo pōpou, ko mo whako. Taitari le heni ai tatai ki whaiwhikau, ke Permaki, pia mo lotu lelei, ko whako. Neongo e hake mai e ngai whakaralaka, ngai liliu e taimi, kau kei whemau pe ke a koi, mo whatolonga, ho tau tala tu whaholo, mo anga whawhonoa, he longa I whanau iki, ake ono a koi ngai whaiva tu whanua. O ki whahoko pe whoki, ono a koi ngai whaiva koe ni, whakatonga, pia mo potu ngai tak mamata. Hange goia, ko mos me ai. Koe konga bea, hono puke, o tauhi, o tau tala, tu whaolo. O atai betari, taitari whiwhia, kia mo tolo no kotoa, o tau whataha mai heni. He whare mamata anga spoti, o hako malunga tonga. Kai pēka mo tolo mo mea mai o pe, whawhai atu mo tolo, ke mo kau kotoa mai, ke tau kau whataha, he whiawhini. Kai pē ke toenga ngai pokama, ke wike hilala o tau katoanga I. Ofa ke mo mau a katoanga whiwhia I whiawhini, kai pē ke toenga o ngai pokama o wike katoanga hilala o awhewanima. Tu awha atu, malo apita.
whamaloa tu Anthony Koka no whakakato e lea tai tare e whiawhini. Ki mua pia tau hoka ke tau ngahi tau olunga e whiawhini, tu ke u whakahoko te tau whiauhi. Ai ko tau whiauhi e whiawhini e whakahoko i e kulupe tolu. Kulupe tolu ko ni ke whanau whiwhine ia me tau nima ke tau walu, pia hoko kia e whanau whiwhine me tau hiwa ke taha aua, pia whakaos maia e whanau whiwhine i e tau taha tolu ke taha fitu. Iai whakamukau whakamau i e whiawhini, na tolu whakawhatongia ako no whakamau e tau whiauhi e o amanaki whakahoko, ko ea ko kora ki he ka whamau, ka pate u ueta muhingoa, ko rea ke lava ke olunga, ta taalo ke mamata mai ki ai e matanga. Ko e whamau whika raki, ko Anawei Koso, kata ko paspasi mai ta ko whamau. Ko e whamau whika ua ko Sitita Hamilton Wainuku. Whamau hoko ko Atolo Makehelu. Ko whamau hoko ko Koton Siare. Ko whamau whaosi, e te pire ka whamau ko Watvei Hapai. Ia me kau ātita ku nau whamau po opo ai ngau e ka whamau e pōkoni e whakahoka tua e mere sungpure. Pea mo mere on wakapuna. Koia koe ni ihi a ku whawhatongia kono whamau e tau whiauhi. Ka tau hoka atu ki he kulupu raka e whiafko ni, ai koe whanau whiwhine ia, e tau nima ki he tau walu, na le sisita mai ki he kulupu ni ai toko nima. Koe tau ulunga whika raki, tau ulunga whika raki e whakahoka atu ia e mele lilo, rilisia mo he tau. Ko rea ka paku mau, pa mo lava mai ki Stacey. Karake u teu mai e tua koia mele lilo mo he tau, a lu isa tu ile ila, pia mo he kalapu whaane lua, ka hiri ai ta alunga whika rako ni ko mo tolu te mo hoko mai. Ko e whika tolu e ta alunga ia a omilet pare whau, ai a ku mo he kalapu mai lo. Ko e rakta arunga koe ki he whiawhini ko mele lilo, rilsia mo he tau. Ko mele lilo ko ne tau fitu eni, sponsa e tahinta arunga koe ni he tuai kai pau. Ko mele lilo, se nelele mai me he waiko kanakana, paintu ua, maka ako walu, pa me hufanga lupe, vai ni. Unge rotonga ako i he Ocean of Light, pa koe ne fasta orunga koe hala ko papa. Aia e tā ia i he kalapu, mos koula. Malo pito. Aia koe teunga mele lilo ke he whiawhini, koe teunga matai tofe. Malo. Oh,
Mai tau taine tau olunga whika uruaki i he tau nima ke tau fitu ko melelilo wilisia mo he tau aia ko melelilo tau fitu sine lau mai me vai ko kanakana paintua maka ko walu pe mo hufanga lupe vai ni ko kau hiva na nau hiva e fiafini ko mo kalap mos koula aia na e tau olunga ia melelilo ki he tau olunga ki a fasko e hala ko papa. Whamalo atu ki he taulunga whika uraki. Ko tau alunga whika aua ki he whiawhini ko Luisa Palu tu ile ila. Luisa Palu tu ile ila, ne tau walu Palu tu ile ila. Luisa Palu tu ile ila, ne tau walu. Ai sponsa e taulunga ko ni e he kalapu teka o i maa pia mai moala ngakari, o vai ko Puna USA. Ai a ko Luisa Palu tu ile ila, ne lava mai pe mi tataka motonga, pe mo kolombotua, o tonga ako e GMS tataka motonga, aia ko ni fasta o lunga ko upe o man mataongo, aia hiva e atu e kalap wha o ne lua, pa ko e teunga tau o lunga, o Luisa Palu tu ile ila, ko e teunga kakala. Kataki he tua e tau o lunga ko ni, kore ki a tau lunga ia o mileti a palefau, aia e hiva ia e kalap mai lo. Ka hiri ai kakato e tau o lunga ko ia, ko e hoko mai ai a mele tau whatangata e waha, pia mo kalapo e makatolo a maui me i haveruriku. Whamalo ia e pehene e poupou mai e taungahi le tio e walfit po ni maga maa e fiseti, hange pe koe mo lave i live stream te tau polo kalama, malava peke mo whetutaka mo ngai whamini o muri, ke nau mamata mai ke tau polo kalama e nau ngahi pes Facebooka, ko ia wea whamalo at katik nau tolu e kei poupou, malava ke tuka te tau ngahi polo kalama ko ni i he wike katoanga o i wike ko ni.
Kataka paspasi mai ko tau tahine tau olunga fika wa ko Luisa Palu tu ile ila. Sponsor tau olunga ko ni e kalapteka o maka pa mo mai mo langa kali o vai ko puna USA. Ko Luisa tu ile ila lu tonga ako i GMS tataka motonga ne lava mai me tataka motonga pe mo kolo motua pa ko fasta olunga ten tau olunga ke ai o upe o man mataongo ai hiva e tu e kalap fa ne lua. Te unga tau olunga Luisa ke te fini ko te unga kakala malo. Go!
whamaloa tēni ke tau olunga hanoua koia ki he kulupu koia e whanau e tau nima ke tau walu. Ai koe taine tau olunga ko ni ko Luisa Palu tui ile ila. Ai ko Luisa Palu tui ile ila au ne tonga ako i GMS pataka motonga. Koe kauhiwa e pōko ni. Kauhiwa e pōko ni. Ai au ku hiwa i mai e kalapu whaane loa. Ai whamaloa tuheni ki he minista e pot ngau e whakataku aki me whakalakalaka whakaekonomika. E kei pōpō mai ke tare ni te tau whanau. E kau mai e kauhiwa kona e kalapu whaane loa. Ai a koe taurunga hoko e whakahoko atuia, e Omileti ho Kuilani, mo ui he kalesi, Ronita Tenia Rencia Palefau. Ai a ko Omileti Palefau, ko ni ta uono eni, ai a kune lava mai, me funga mohu e wha, mapa vaea, malapo, perehake, hostea, maufanga, tunga tapu, tua koloa, funga matoto tuane ki wale, wawao. Ai a ko Omileti ho Kuilani, mo ui he kelesi Ronita Tenia Rencia Palefau o ku ne tene whakahoko ai taulunga ki hala ko papa pai hiwa e atuia i he kalapu mailo. Kataki e tu agone o Omileti te uteu mai ki ai a mele tauwha tangata e waha kai uma ai kalapu ai makatolo a maui me i haveruriku. Pako ne lava be ai taulunga ko ia e whakaosi me le vaia e Caroline a Vaiola pia mo e kalapu skolasipi a vautu. Kia e pe whamalo ia te he pot ngā weni a e kautālunga kotoa i he whiafkoni, nau tolu kotoa unau lotolahi ke nau kau mai he tau whiauhi, pau kia e ki whamalo ia e poupoua mai e tau polkalama i he tau kotoa. Eu, pum! Eu não vou perder, hanga o tanaka, o pano é cué, quando para metala, é mano não é, o tutori é tapala, o oa hono mausa, que te guia solar, e ilonga hoto, fifiri, cante toca matala, dona ugete kue, ia porta tala, e o hai foi
Pasi mai o mileti hoku ilani moi he kelesi Ronita Tenia Rencia Palefau. Ai ago kaunanga go ni go na to sta ulunga go sisi taha eni e kaule se sita mai ke tau fe au hi ko ta uono. Famalo te pege he kalapo e mailo i he popo mai ke tale ni te tau whanau. Ka go e tahine tau ulunga hoko ko mele tau wha tangata e waha. Mele tau whatangata e waha gone tau walueni, ai au sponsor e tau lunga gone i Fia Dance Academy New Zealand. Ko mele tau whatangata e waha gone lava mai me whiretoa wawau, tulik tau langa o tulei kolomotua, whonumo i moa, hofoa, Otahu New Zealand. Ai au nilotonga ako i he ia foa a Southern Park Primary School, pa koe whastau o lunga a mele tau whatangata e waha, koe mano palataisi. Ai a hiwa ia tui he kalapu makatolo a maui me haweru liku. Koe te unga tau olunga me le tau whatangata e waha ke whiawhini, koe whetaaki, o wali umea, pea moe kakala o whapipiki ke ngahi ke te unga tau olunga koe ni. Ai a koe whasta olunga e tau olunga kia e toko taha koe ni, koe mano palataisi hiwa ia tui he kalapu makatolo a maui me haweru liku. Ka take o teu mai he tua me le tau whatangata e waha, a Caroline a lea e pine vaiola, pa mo kalapsi ko a sipi a wātu. Pa kone hiri pēr tau lunga goea koe lau kakato ia a kulukuraki, kai kātak te teu mai a loserika moi moi, pa mo kalapu tā noa e matahanga le me matafonua. Kau hiwa ia ai makatolo a maui pe me hawe liku. Hange pe kau mo me amai ki ai. Ala paspasi mai taine tau ulunga mele tau wha tangata e waha. Sponsor tau ulunga ko ni e Fia Dance Academy New Zealand. Sine lava mai me wheretoa wawau, tuliki tau langa o tulei kolomotua, whonumo i moa ho foa o Tahu New Zealand. Ai au nelotonga ako i he ia foa ai Southern Park Primary School. Pa koe whastau ulunga a mele tangata e waha ke whiawhini koe mano palataisi, hiwa ia tuia i he kalapu makatolo a maui me hawenuriku. Mele tau wha tangata e waha, te au hienu e tau nima ki he tau walu, te wato ki he tau olonga o he whiawhini.
Paspasi mai mele tau whakatanga tai waha. Kalapu makatola maui me haberuriku ai ana ne tau olunga ia tai whasa olunga koia koe mai moa. Koe mano palataisi. Whamalo atu heni ki he kau ke kalapu. I kei pōpōa mai e tare ni te whanau. Kau ia e whamalo atu ke ngai kalapu kotoa unau kau mai ke polkalama e fiaf koe ni. E pōpō lelei ke te ke tare ni te tau whanau koe ni. Ai koe tau au main ki he tau olunga whakaosi ai kulupu uruaki. Kulupu uruaki koe whanau whewhine ia. Me he tau nima ki tau walu. Ai koe tau olunga whakaosi e whakahoka tua e Kalolaini e rea e pine vaiola. Kalolaini e rea e pine vaiola koe ne tau fitueni. E lava mai me i wao tuu. Rotonga ako i he Ocean of Light. Pai tene tau olunga ki he mai moa koe halako papa. Ai e tātu e Kalapu Scholarship a wao tuu. Kataki tu akon ko a Kalolaini e rea e pine vaiola te uteu mai ki ai Club Honoua ai e kamata ia e Loselika moi moi pia moi Kalapu tano a matahangare pia kahiri ia e hoko mai ki ai Lineni Kalamafoni pia moi Kalapu whiofa ake a kakau pia mei matahau ko ia te uteu mai ngo tau olunga ko ia ke hiri pia tau olunga ko ni tau hoko ia ke Club Honoua. Ko ia koe Kalapu Scholarship a Wāoto'u. Ko e tō taha tau olunga Kalolaini lea ai pine vaiola. Ko e tō taha whaosi whokia ki he te auhi ko ia e tau ni maki e tau walu. Kaunanga ko ni ko Kalolaini lea ai pine vaiola. Te auhi ko ia ko ngā honoua. Ai ko ne lava mai me i Wāoto'u. Rotonga ako i he Ocean of Light. Pa te ne tau olunga ki he mai moa ko e hala ko papa. E hiwa e te Kalapu Scholarship a Wāoto'u. Pa koe kore atu pe a ke kau taolunga. Pa mole mole pe ka pau e lava mai pe ki mua ki he a ka e tahini taolunga ke mamata ke kau whamau. Kore pe ke kau taolunga koe te nau hoko hoko mai. Ka pa e lava o me tau whanau ke Stacey mua. Ke mamata ke ka whamau ka maa whawhalangilangi mo toenga e tau. Ko e ma i moa hala ko papa o amanaki atu ki he taolunga ko ia Kalolaini lea ai pine vaiola tau fitu. Hey,
Paspasi mai kaunanga whakaosi a e kulupu uluaki e tau nima ke tau walu, ai ko Caroline lea e pine Vaiola. Caroline lea e pine Vaiola, e lapa mai me vātu, o tonga ako e Ocean of Light, ai ko kauhiwa na nauhiwa i atu ai halako papa i e whafkoni ko Kalap Scholarship a vātu. Ai ko lava kakato ia, ai kulupu uluaki e whiau he pōkoni, ai ko e whanau whiwhine e tau nima ke tau walu, ka tau hoko atu ki he kulupu no ua, ko kulupu no ua e whanau whiwhine ia i e tau hiwa ki he tau tahaua. Ai ko tau olunga whikauraki e whakahoko atua e Loserika moi moi, e tu a Loserika e teu mai gai a Linen Kalamafoni, ka whikatolu ko tu mo e kata. Whiwhafonga taipe e Potngau e takmamata, e whamalohen ki he Potngai akau, ka maa ako marunga tonga, whakawhainga maari e mai ai whare koini, ke whakahoko ai ngahi polo kalama e heilala i e tau koini, o gai whamaloa te kei poupou, me whikawai ak waofi o tau whakahoko. Rotonga koe tau kei taitari ke lava mai e tau olunga hoko, ko whie whakaonga te tau polo kalama e wike heilala ki he wike koini, ai ako a pongpongi, i he pongpong kotoa o whakahoko ai whakari-ari ai kau ngai whakamea a i he TCC Village, ko rea ka pang mowhe ewa mai ki ai, tak mai whamiri ki mou kau whataha inasi he ngahi ilo o ki ai e kau tātongtongi ko kau lālanga o nau iai, ai au klere ia i hoa pongpongi. I hoa pongpongi tatau ai pe o ku whai ai hei lala nines, ko e liki ko ni, whai liki ko ni e whakahoko i ki he se tiu me teu whaiva. Pa i he ono e whiawhi lewa e whakahoko ai fōfua polo kalama e kau mis hei lala, ai a koe nau whiauhi ia i he whiauhi tare ni ti, pia moi Sarong, ai e whakahoko pe ia i he Tonga High School Stadium. Ai koe polo kalama ia pongpongi ia pule lulu, ko rea ka pau mōwhi lawa mai ki ai, whawhea ti motoru, tau kau whataha i kei poupou e tare ni ti koe ni. Ka koe kātaku paspasi mai koe tau tahine whikauraki i he tau hiwa ke tau tahaua, ko Loserika, Italia, Rose, Cardinali, Basilica Vaticana, moi moi. Ai a ko Loserika, ko ne tau hongo fulu eni, ne lava mai me mapoia te volo, hu whangalupe, maka ko where unga, maka ko paurine, maka ko valu, ka moi mai a te volo. Ai a ko Loserika, ko ne kalaksiono ni hea ko teo e mamaloa nuka alofa, ai a ten tau olunga ki mai moa ko haere ki Piritania, pa ko kau hiwa i he whiaf koe ni, ko e tānoa o e matahangare. Malo bitu. Ai pe koe mo mea mai ki ai, Loserika, te Italia, Rose, Cardinali, Basilica Vaticana, moi moi. Pe au hieni, e tau hiwa ki e tau tāua. Koe hiwa ha ele ki Piritania, ai a koe kalapo ia nau hiwa i mai tau olunga o e whiawhine. Palasi,
Kaunanga whikauraki i he kulupono wa aia ko i tahini taurunga ko Loselika, Italia, Rose, Cardinali Basilica, Vaticana moi moi. Aia ko e kaunanga ko ni ko ne tau hongo fulueni, lava mai me mapo ya te volo, hu whangalupe, maka ko whireunga, maka ko pauline, maka ko walu, o me mairi a te volo. Aia unelo tonga ako ko e klasiono i ako teu, mamaloa nuku alofa, pabu kakau hiwa i he whiafko ni ko e tāno au matahangare, me i matafonua. Ko e kaunanga hoko, ko e kaunanga ia ko li neni ke eleni ana lupe ate laite kalamafoni. Ai ko li neni kalamafoni ko ne tau hongo fulueni, lava mai me he kolo o Lose, Portland, Oregon, USA, funga ana pekepeka, o tea, ofu, halau furi, hakio, maunga one, kolo hapai, masilamea, mo funga ngalu kilo, mei matahau. Ai ako li neni ke len ana lupe atelaite kalamafoni, o kune ako i he Ultra Elementary School me i Portland, Oregon, USA, ai ako ne whastau urunga ko e upe o guna tui o tau aho me. Pa koe kalapte nau hiwai ato ai whastau o lunga li nen ke len ana lupe atelaite kalamafoni, koe kalapte o whaake a kakau, whamaire ua me i matahau. Ka taki e tua li neni teu mai kai a tu moe Prescott Kata, e tua a tu moe Kata teu mai kai a Brittany Tupou. Hoka peno whakaonga te tau polokalama koe a wike heilala ki he wikeni, ai nais whakaonga te polokalama koe a pongpongi koe tua pulu e lulu a tolo o siulai, e ke ilele pe a handicraft exhibition i he TCC Village, kei whakahoko ai pe mo heilala Nines, i he teo whaiva, pa koe polokalama lewa kau misi ki he whiafto pulu e lulu, e whakahoko ai e nau polokalama tau olunga. Polokalama tau olunga koe ni, a whatatau ki he mea utohi mai polokalama, o whai mo e block party a e tonga tapongo fulu. Aia ko e ngahi polokalama ia ki he ahatua pule lulu. Kai kātak paspasi mai kaunanga hoko ko li neni ke leni ana lupe ate laite kalamafoni. Li leni ke leni ana lupe kalamafoni. Ta uongo fulu. Lava mai me kolo o Lose, Portland, Oregon, USA. Funga ana pekepeka o tea, ofu, halau furi,
haakio mo ngā one, kolo haapai masila mea mo e funga ngalu kilo me I matahau. Aia koe te unga tau olunga, a li nene koe e whiaf koe ni, ko wheta aki o tui kai ai pū kia mo e nge sfingota. Kau hiwa e whiaf koe ni, koe kalap whio whaaki a kakau, whakamaire ua me I matahau. Malo. Kore pe li nene kataki te kapate ke tātā mai peki mua. Kore pe ke tātā mai peki Stacey mua, whamore more ke mamata pika ka whamau e. Deu, fu, tolu, pepe ilani mai, ilani mai, ilani mai, ilani mai, ilani Feliz
Paspasi mai a lineni ke leni ana lupe Adelaide Kalamafoni. O lineni Kalamafoni ko ne tau hongo fulueni. Lava mai me he kolo lo se Portland, Oregon, USA. Funga ana peke peka o tea ofu halau fuli. Ha kio o monga one. Kolo hapai masila mea. Ka moe funga ngalu kilo me matahau. Ka moe kalapu unau hiwa ia e tau olunga e he fiafko ni. Koe kalapu fe ofa ake a kakau. Kwa maire ua me matahau. Aia koe kaunanga te hoko mai e tau polo kalama ko tu mo e Prescott Kata. Pea te uteu mai gai a Britney Tupou. Pea he tua Britney Tupou e te uteu mai gai a Susana Tua Kalau. Kata koe whakaonga tupeke he matanga. Wea ki heni au koe ki nai mau i mui he tawhakon kou kuhoi kau taolunga. Wea ki mea tautawanga ki lan mata. Ka pau ko hoki eni pake ka take o lava mai te iau pea ki. Koe ki koe ni wea ki mea tautawanga lan mata ai. Ka pau ko hoki. Te puke pe ki ke toki lava mai pe o atu. Rotonga koe tau taitari ki a tuumua e Prescott Kata. Whie whakahauka pe te toinga tau polo kalama. Aia koe whalaite a wha o siulai. E whakahauka ai pe ai akapulu Rugby League toko hiwa, hei Lala Nines. Whakahauka pe he teu whaiwa. Ia koe awhalaite e taimi hongo fulu pongpongi e whakahauko ai floati koe ai kau Miss Heilala. Whakahauko ai floati ai Miss Heilala me he peako sante lu ki he wafu tau whaahau. Pa i he hawhi ai whaa e whiawhi whalaite a whaa o siulai. E lere ai tonga moro show. Ai ai whakahauko i e tungi coronate parking. Pa koe ono e whiawhi lewa e whakahauko ai whakakalauni e tau kau Miss Heilala. Whataha me nonga hi polo kalama koe ni koe whiau i pule taha, Island Creation, Stage Interview, te a kalauni ai Miss Heilala o e tau koe ni. Ai koe tau kaunanga hoko e tau olunga i tau polo kalama, ko tu moe Prescott Kata. Ai ko tu moe Prescott Kata, ko ne tau hongo fulueni. Kata paspasi mai, a tu moe Prescott Kata. Ne lava mai me tufu vai eua, niwa fo kolo motua mau whanga, pa moe mapo vai a tonga tapu. Ko tu moe Prescott Kata, ne tau hongo fulueni, une tonga ako, kalasiono, e GMS ohonua, aia e tau olunga, ke whasi koe hako ai tonga hake. Hiwa ia tui e kalapu mos koula, aia koe wala tau olunga a tu moe Prescott Kata ke he whiawhini, koe wala tuki lamu lamu. Lotongo e
mau te. Tau ko uri e ka whiko ngā, nunu e pangai o e tangata. E whakama e ni anga e solanga, hoku e mandala noa e whanga. Kui ni salo te ewa futala, o ka no o ai pola uwaka. Ka e ka sisi uwila, kai toki pete uki uweha. Olo elo elo, o ka e fiafi, ka wala e te e whakamani mani. Hei lala oku kei tangi, tangi ono ue i e matangi. Tonu e utaka la peanga, nonga e roto moe atamai. Usai mana tumo whakalolo ma, unai o whakoere veni uota. Pethi ume o kakala ilo. Tori moto i ka uhala uta, e kumuni kon mata i koloa, whakawanga e whangalongonoa. Olo elo elo, o ka e fiafi, ka whanwa e e whakamani mani. Hei lala oku kei tangi, tangi hono ue ia e matangi. Tonu e utaka la peanga, tonga e roto moe atamai. Olo e oka e fiafi, ka oka e whakamani mani. Hei lala oku kei tangi, tangi hono ue ia e matangi. Tonu e utaka la peanga, tonga e roto moe atamai. Katak pasi mai tu moe Prescott Kata. Tu moe Prescott Kata tau hongo fulu, e lava mai me tu fuwai e ua, niwa fo'ou, kolomotua, maufanga, pia moe mapu awaya tonga tapu. Kau hiwa unau hiwa ia to e tau olunga a tu moe Prescott Kata e whiafko ni, ko kalap mos koula. Ko e whamalo atu e pōpō kotoa umuwha hau ko ke kau tau olunga. Kataka e teu mai he taurunga hoko ko Britney Tupou. Pa i he tua koe a Britney Tupou e teu mai ki ai a Susana tua Kalau. Ia i whakawhamalo ia i he potngau e takmamata mo whalau e wa. Ai gnau tolu e timi teknikare o gnau tokangai kina e taungahi sound system, ka maa taungahi mama, kaua mo ne timi, ke e whakamalo ia e pengi mou tolu e potngau e ke ngau e whakataha u tau whakahoko, e ngahi tau lahi, i he whakakato e proklama hei lala, paku e whamalo lahi ke tengi mou tolu, e malawa ke tau whakahoko whalelei, pa te whiange e matanga i tau ngahi proklama i he tau kotoa. Paku e whamalo lahi atu. Ka tau hoko atu ki he tahine tau olunga hoko, ko e kaunanga tene whahauka tau olunga ko ia ko Britney Tupou. Britney Tupou ko ne tau tahataha eni. E lava mai me he halawi mahi la kepa, pia mo e hala tuku tonga. Ai au kune tonga ako a Britney Tupou i hako teo e mamaloa i nuka alofa, pa ko e whasta olunga e tau olunga ki ai a Britney Tupou ko e sikakala o e loto kolo. Ko e kau hiwa tenau hiwa i atu a e tau olunga a Britney Tupou, ko e kalapu ia ai hala kafu efu pia mei whatai. Whamalo ia i pe ai longai whanau ngau loto lahi ke nau kau me ke tau polo kalama. Lawe i pe pot ngau e o ki ai anihi o ngau lava mai me otmuri, ko e pōpō me ke tau polo kalama, o ki ai whamalo atu. Kai kata paspasi mai e tau tāhine, tau olunga hoko, ko Britney Tupou, e lava mai me halawi mahi la kepa, ka me hala tukutonga, ai ako Britney Tupou tau tahataha no tonga ako i he ako teu mamaloa nuka alofa. Pa koe kau hiwa tenau hiwa i atu ai whastau olunga a Britney Tupou
koe kalapu hala kafu e fu me I whatai. Paspasi mai Britney Tupou, tau taha, lele mai me halavi mahi la kepa, me hala tuktonga. Ai ko Britney Tupou, no tonga ako I ako te mamaloa I nuku alofa. Pako kau hiwa, unau hiwa I ai pastaolunga a Britney Tupou ki he whiafko ni, ko kalapu ia ai hala kafu e fu, pea mei whatai. Whamalo atu Britney. Kai te teo mai tau taolunga hauko, ai ako Susana tua kalau ia, pa I he tua Susana te teu mai kai a lata tatafu pa me kalap fo anga ka hiri a lata tatafu te teu mai kai a moui kolopeaua pa me kalap kolokakala to fie whakaonga taipe tau polokalama goia wik hei lala I he weekendi. Hange pe goia mou a lavei koe tauni o ku wike taha pe tau polokalama hei lala. Aia ko a pongpongi, I hoa pongpongi o ku lere pe tau handicraft exhibition. Aia whakahoko ia I he TCC Village. Pa koe hiwa ai pe, whakahoko ai a hei lala nines.
a ke whiahui li ke ni a hei lala e whakahoko i e Teo Whaiva Stadium. Pa koe e whiawhi lewa e whakahoko ai a e uruaki whiauhi e tau kaumisi, ai a koe nau whiauhi sarong, te amoe tareniti. Koe au whakawhete ke mutolo e tonga kotoa, tau kau whakataha, ai a koe prokalama koe kaumisi a whiawhi, a pongpongi, e whakahoko pe ia i he Tonga High School Stadium. Hange pe koe mo ne amai mai ai. tau tahini tau olunga o ko Susana Victoria Mary Fatai Tuakalau. Ko Susana Victoria Mary Fatai Tuakalau ko ne tau tahau en ne lava mai pe me tataka motonga o ne lotonga ako i e Piula College. Pa ko e fasta olunga e tau olunga ke ai a Susana Victoria Mary Fatai Tuakalau ko e ofa me muri a fuspala ai a hiwa ia tuia i he kalapu kolo kakala. Ai ko e te unga tau olunga a Susana Victoria Mary Fatai Tuakalau, ko e lau moho koi tao, ki e kie aki ia ai tolo talo, pe a fungani aki ai kakala. Uno.
Susana Victoria Mary Fatai Tuakalau. Ai ko Susana Victoria Mary Fatai Tuakalau ko ne tau taha au aeni, e lava mai mi tataka motonga, lotonga ako i e Piula College, ai ako e kalapu nau hiwa i atu ai whastaolunga a Mary Fatai, Susana Victoria Mary Fatai Tuakalau, ko e kalapu kolokakala. Kaunanga teni hoko te tau polokalama e pōko ni, ko lata tonga tatafu, pa kahiri a lata tonga tatafu, ka tak te teu mai ai, a moui he ke leskolo pe aua, pa whakaosi lewa e kulupu koe ni e Fiona Sendilina Marie Whakawā. Ko rai ke mō teu mai ki ai, ai ke tau lunga hauko e whakahoko atuia e lata tonga tatafu, ka teu mai ki ai a moui he ke leskolo pe aua, pa mo kalapu kolo kakala, pa whaosi mai e Fiona Whakawā, pa mo kalapu makatolo a maui mei haveruriku. I would like to take this opportunity to acknowledge all non-Tongan speakers who are here with us this afternoon. It is indeed a great privilege and an honor for us to have you guys here with us and witnessing the beauty of our Tongan culture and our Tongan tauolunga. And we hope you guys have a great time and you will enjoy your time during the Heilala week, during this week. And we will hope that you will join us in future Heilala. Ko tauolunga hoko ia, ka taku paspasi mai a lata tonga tatafu. Lata tonga tatafu, tau hongo fulu, ko ne lava mai me alaki pa motari hau wawao. Lotonga ako i ako teu mamaloa, ai ako e whastaolunga e tauolunga e lose tonga tatafu, ko e lose o perehake, hiwa i atu i e kalapuofoanga wao mapa. Ai ko e teunga tauolunga a lata tonga tatafu, ko e lau i moho koi nei tau, ia pelu whakamatei, ka tok tui ki ai kakala. Ko rea tupe lata ka tak pe ka patelau ki tahataha pe ki mua, ki tahataha pe ki mua ka pai lau mai ki stage ko ni mua, ka kore me pe ka whamau ke nau lava au. Se lele ka maa e toenga ka whawhi, mahalo o pito. Gracias.
Ata ko paspasi mai a lata tonga tatafu, ni tau hongo fulueni, ne lava mai mei alaki pe mutali hau wawau, lo tonga ako I hako teu mamaloa, a koe whastau olunga nei tau olunga kia lata tonga tatafu koe lose o pere hake, hiwa atu e kalapfo fo anga wao mapa. Koe kaunanga tene hoka te tau whiau he pō koe ni, te uteu mai ki ai a moui he keresi kolo pe aua. Pea tok whakaosi mai a e Fiona whakawā. Te toa whangamare koe ni ke tau taitare Miss Pasifiki e tau ana ua whāu, tau kau whakataha I e whiawhini, une lava mai, ko Li Tara Allen. Itala Aaron, Miss South Pacific. It is indeed a great privilege to have you here, to be here with us and witness the beauty of the Tongan Taualunga. When we tau tahine Miss South Pacific eni, une kau whakatamu tau tolu ke pou mai ke tau polokalama. Thank you, Litara. We indeed are humbled to have you here with us this afternoon. Aia ke te hoka te tau whiauhi, aia koe kaunanga une amanake ne whakauka tau olunga, ko moui he keresi kolo pe aua. Moui he keresi kolo pe aua, tau tahaua, ne lava mai me he kolo kakala, funga ana auku, noa pap, pia mei wawau, ai une o tonga ako I e GMS mua, aia koe whasitau olunga, koe lou kie, e hiwa I atuia I he kalapu kolo kakala. Kataki peo tahataha mai peki mua, tahataha mai peki mua ke seiskoni mua kataki. We
paspasi mai, mo i he kelesi kolope aua. Mo i he kelesi kolope aua, tau taha aua, o tonga ako i he GMS mua, ai ako ne lava mai me he kolo kakala, fungana auku, noa papu me i wawa. Ai koe kalapu nau hiwa i atu ai whasta olunga a mo i he kelesi kolope aua, koe kalapu kolo kakala. Kata ko te teo mai ai pe, ai kaunanga whakaosi, tene whakaosi ai kulupu koe ni, ai ko whanau whewhine e tau hiwa ki tau tahaua, ko Fiona Sendilina Marie Whakawā. Tako ne hiri pe ai tau olunga ko ia a Fiona Whakawā, te tau hoko ai pe ke kulupu whakaosi, ai e kamata mai e Rachel Tuakalau, ka mui kalapu kolo kakala, ka hoko mai kai a Sarah Tupou, ka mui kalapu fofo angalakepa. Ko ia kore tai pe ke mou whakahoko mai pe tau olunga ki ai, ke tau kau whataha e polokalama koni. Bo ai whakamalo ia atu heni ai singai whae kotoa, ai ngai whanau nau kau i he polokalama tau olunga e whiaf koni, lawe e ngahi teunga tau olunga e whanau, mau lawe i pe koe kuhamea si i eni. O iai ai whamalo ia atu e pon ngawe ka teki mou tolu, ai kei pou mai e tau kotoa, ngawe lahi, ko mou whakahoko, malawa ke tau mātā ia i he whiaf koni. Ko ia whamalo ia atu singai whae, ma singai tamai no kotoa, mo kau whataha mai on popoa, ai ki polokalama koe ni. Kai pehe ke singai whae, unau kau he tau kau hiwa, tau kau ngahi kalapu, ia whamalo at ka teki mo tolo no kotoa, i kei mauivi, ke teke tau whanau i tare niti koe ni. Kai kata paspasi mai ai Fiona Sendilina Marie Whakawā. Fiona Sendilina Marie Whakawā, ngani tau tahataha eni, sponsor ai taalunga koe ni e Fia Dance Academy New Zealand, ai a kone lava mai me he otu mala tali hau wawau, tonga lereka haapai masani, funga otu malama, pea, te a kone nofo fonua e Kiwi New Zealand. Ai a kone lotonga ako koe ia 7, ia Sir Douglas Pera Intermediate School New Zealand. Ai a tene tau olunga ki he mai moaga ofa mi pere hake. Ai a hiwa e atuia i he kau hiwa ai makatola maui pa mei Havelu Riku. Ai a koe teunga tau olunga a Fiona Sendilina Marie Whakawā, koe teunga kakala. Ngatu uri pe atu i kai e ngahi kakala. Koe teunga tau olunga ia a Fiona Sendilina Marie Whakawā, ka moe kalapu makatola maui pa mei Havelu Riku. Malo. Oh
Kadaka to o me paspase o lahi ki a Fiona Sendelina Marie Whakawā. Fiona Sendeli Marie Whakawā, ai au kune tau tahataha. Sponsor e tau lunga ko ni e Fia Dance Academy New Zealand. Ai au kaunanga ko ni ko ne lava mai me otu mala tali hau wawau. Tonga lere ka haapai masani. Funga otu malama te au kune lotonga noko i Aotearoa New Zealand. Lotonga ako ko e Year 7 e Sir Douglas Bader Intermediate School of New Zealand. Pako e whasta o lunga na tau lunga ki ai mai moa o whamii perihake. Ai au kiwa e atuia e kalapu makatolo a maui me haveruriku. Whawhalanglanga mā tau kāinga o tau kawhataha e whafkoni ko kakato ia e kulupu hono ua. Kulupu hono ua e tau whiauhi e pōkoni. Ai te tau hoko tai rewa ki he kulupu whaka osi. Ai au ki ai e kaunanga toko fitu o nau lesisita mai ki he kulupu koni. Ke tau kawhataha mu nau tolu. Ai kone hiri pe a kulupu whaka osi koni ko whanau ia. Longa whiwhine ia i he tau taha tolu ki he tau taha fitu. Ai kone kakato pe a kulupu koni ko kakato ia e tau whiauhi tau olunga ki he whiafu koni. Whamaloa tai pe ke whawhalanglangi, ka ko eksea ia e wharearea, ma e minister put ngaue, ma ka whawhalanglang, malawa ki mo whakoloa e polokalama e pōko ni, ke tau kau whataha mu kakai whanua, no teke e tale ni te longai whanau koe ni, ka ma tala whilawe i ke ka veinga, wike hei lala koe ni, kono kātoanga i tau tukuanga, ko tui mau whamalo ia e ke pōpō, hono kotoa, ua manak mo whahoko mai ke tau polokalama i e whiaf koe ni. Ka koe kaunanga tene kamata i mai e kulupu whaosi ki he pōkoi ni, ko Rachel Valikoula Tuakalau. Rachel Valikoula Tuakalau, ko ne tau taha tolu eni, lava mai mi tataka motonga, motonga ako i e Pakilau Middle School, pea ten tau olunga ki he whasta olunga ko e teo whatu lou mo e taua. Aia hiwa i atuia i he kalapu kolo kakala. Ko teunga a Rachel Valikoula Tuakalau, ko teunga maile, pea mo i sis kakala. Ko le peka pa e tlapo tahataha mai peki mua. Ka hiri pe taulunga ko ni te teo mai pekai a Sarah Tupo, me me fofoanga la kepa, pea hiri ia te teo mai kai a whonu e kerestu a moheloa. Yep. Uno.
Karakto e paspasi mai Rachel Valikoula tua kalau, ai ko ne tau taha tolu, lava mai me i tataka motonga, rotonga ako i he Pakilau Middle School, ai ko e whastaolunga na taulunga ka Rachel Valikoula tua kalau, ko e te whaatulou mo taua, hiwa e atu i he kalapu kolokakala. Te tau hoka toi ki he tau olunga honoua, ai ko tau olunga ia a Sarah Lauren Ofaki o Walau Tupou. Sarah Tupou, te uteu mai ki ai i he tua Sarah Tupou, a whonu e kelesi tua moheloa, pia mo kalapu mohokoi me kolomotua, pia kahiri ai tau olunga koe a whonu e kelesi tua moheloa, e hoko ai a hina a fungia. Hina a fungia, pia mo kalapu kolokakala. To our non-Tongan speakers, I would like to share with you the Heilala program for this week. So tomorrow, 9 o'clock, we have the handicraft exhibition, which is held in the TCC village, just across from our office, from the office of the Ministry of Tourism. And at 9 o'clock, we will have the Heilala Nines Rugby League competition, which will be held at the Te Whaiwa Stadium. And 6 p.m., we have the Miss Heilala Pageant Night, which they will have their sarong and talent night. Kada ko paspasi mai tau tahi ni tau runga hauko, Sarah Lauren Ofaki o Walau Tupou, tau taha tolu, ne lava mai me he halawi mahi la kepa, ka mo e hala tukutonga. Ai ko Sarah Lauren Ofaki o Walau Tupou, o ne tonga ako i ako teu maamaloa nuka alofa, ai ko ne whasta o runga ko upe o la tufu i pika, ai e hiwa e atu e kalapu fofo anga la kepa. If
whakao ia mai eu. Ko si ono naku, ko si ono na moki mawau. Ko pae whorau o ko wala, ko wae a ia o loni pea. Ko uere nganu i whangataku, o toka one i roto tatau. E pewhine oe whoko maafu, o ko whakao i haapa i reu. Ko si ono naku, ko si ono na moki mawau. Kua e makatau si i lepa, e kua manu e whanua. Tau si a ai e kumau e katala, o toe whakatau e matala. Ira e ngalo nei e ha, e kuotoa i wale popua. Vai anga i a si e te tala noa. Whamaloa te uni ki a Sarah Lauren Ofaki o Walau Tupou. Ko Sarah Lauren Ofaki o Walau Tupou, ne tau taha tolu eni. Ne lava mai me halawi mahi la kepa, ma hala tukutonga. Ai au ne rotonga ako i he ako teu mamaloa nuku alofa. Ai ko kauhiwa na nauhiwa i atua e taualunga Sarah Lauren Ofaki o Walau Tupou, ko kalapu fofo anga la kepa. Katak te teu mai rewa e taualunga hauko, ko taualunga hauko ko whonu i e kelestu a moheloa. Ka hiri pe taualunga a whonu i e kelestu a moheloa, hoko mai gai a hina a fungia. Hina a fungia pe moe kalapu kolo kakala. As I continue to share on our Heilala program for this week, on Thursday, 3rd of July, we would have the handicraft exhibition in the morning. 9 o'clock a.m. we will also have the Heilala Rugby League competition at the Te Whaiva Stadium. And then in the evening at 6 p.m. we would have the second Heilala Night pageant. They will have the Taualunga competition. And we also have a block party in the Tongatapu 10 constituency. Kata ko paspasi mai taualunga hoko, ai ko taualunga hoko ko whonu i e kelesi tua moheloa. Whonu e kelesi tua moheloa, ne tau taha fitu, ne lele mai me i hala o vave, longolongo, kolomotua, pia mo tataka motonga. Ne rotonga ako i he Tupou Tertiary Institute, School of Music, ai ako e taualunga kai whonu e kelesi tua moheloa, ko upe o sinai kakala, pa hiwa e atu e kalapu moho koi pa mei kolomotua. Ai ako te ngā taualunga a whonu e kelestua moheloa, ko e ngatu uri o kutu kiai e ngahi kakala fungani. Kore atu pe ke tain taulunga ka pai lapo ki tahataha peki mua ke Stacey mua ka taki. Halo.
Pamalo atuen ke Ko ia ko e whamawholanga tōna atu e whi au hi Miss Tau Olonga Junior ki he e whiawhini pe hange pe ko ia ne mō mea mai ki ai Pamalo atuen i he hauani. lava ke ai taulunga ka fonu e Kristo amoeloa. Whi au hi ko ia e Miss Tau Ka tau hoko atuen ke taulunga hoko. Ai e whakahoko te hina a kei moana ma afu a fungia. Taulunga hoko ko hina a kei moana ma afu a fungia. Ai a kone tautaha ni maeni. Lava mai me tataka motonga. No tonga ako e kore skun salo te. Ai a koe whastaulunga e taulunga kia hina a kei moana ma afu a fungia. Koe si ngowe kakalani. Hiwai atu e kalapu kolo kakala. Ia ko mau mare mai e kau hiwa i he hawani e Whunga Stacey. Ai a ko e hoko atu eni ki he tau Olunga hoko. Ai a ko hina a kei moana ma afu a fungia. Ko e kaunanga tau Olunga ia o e whiawhini. Ko e kalapo kolo kakala, ko nao mau mai ki he Whunga Stacey i he whiawhini. Ko e kaunanga tau Olunga hina a kei moana ma afu a fungia. Taine tau olunga hoko ia ko hina a kei moana ma afu a fungia. Ai a kone tau tahani maeni. Ai a ne lava mai me tataka motonga lotonga ako i e koriskun sa alote. Ai pa koe whasta olunga e tau olunga ki ai a hina a kei moana ma afu a fungia. Koe si ngowe kakalani. Whau atu i alo kefu. Hiwa i atu ia i he kalapu kolo kakala. Pa koe teunga a hina a kei moana ma afu a fungia. Koe teunga kakala. Malo. Whao pito e te unga kakala ko ia ai kaunanga tau Olunga o e whiawhini.
Kata ki o paspasi mai. Kata ki o paspasi mai. Ai taurunga koe ni a hina a kei moana maafu afungia. Ai ko hina afungia ko ne tautahani mai. Lava mai me tataka motonga lo tonga ako i e korisi kun sa lo te. Pako e kalapu na nau hiwai ai fasta taurunga e a hina a kei afungia e poko ni ko e kalapu kolo kakala. Malo. Kata katau paspasi mai. Kata katau paspasi mai. Hange pe ko ia mo me amai ki ai te te o atai pe ki he ta olonga ko ia no hoko ai a ko Melesete Linet Alofi. Toi pe tau olonga e tolu. Pe a kakato e wheau hi ko ia ki he Miss tau olonga junior tau taha tolu tau taha o Melesete Lineti Alofi. Tau taha ono. A sponsor tau olonga ko ni e Fia Dance Academy New Zealand. Ia lava mai me he vai ko likisia la venga tonga. Funga whātoto, ko olo hapai, umu tangata fōui, hufanga lupe vai ni, tai mo Otahu, New Zealand. Aia ko Melesete Linet Alofi, une tonga ako, ia 12 e Otahu College, aia tene tau olunga ke mai mua ko lei ola, hiwa ia tue he kalapu e makatola maui, me i havelu liku. Hange pe ko iak mo mea mai ki ai, ko e Fasi tau olonga ko e lei ola, hiwa ea te pe kau hiwa maari e koia makatolo a maui pe me havelo liku. Iei foki e lawe i he kau hiwa koe ne makatolo a maui, wai ai kau huli he mala e koia o e hiwa. Katak paspasi mai, a Melesete Lineti Alofi. Ni ihi koia o e kau hiwa i loa pe mala e musika i tongani. Nau kau whātaha i he kauhiwa ko ia o e whiawhini. Hange pe ko ia mō mea mai ki he kaunanga tau olonga. Tau taha ono. Melesete Linet Alofi. Ko e whasi tau olonga ko e lei ola. Sponsai pe foki e he Fia Dance Academy. Bye.
Ko take o paspasi mai e taulunga ko ia a mele sete lineti alofi. Mele sete linet alofi tau taha ono sponsor e taulunga ko ni e Fia Dance Academy New Zealand. Lava mai me vai go likisia, lava ngatonga, funga whātoto, koula hapai, tangata, fōui, hufanga lupe vai ni, e mo Otahuhu New Zealand. Ai au nelo tonga ako ko ia 12 e Otahuhu College. Ai ko taulunga ni taulunga kai, ko mai moa lai ola, hiwa e atu e kau hiwa ai mga tola maui ka mei haveluriku. Toi pe tau toko ua, ai ko taulunga hoko e whakahoka tu e Daisy Emerald Minonet Junior Tuakalau, pa whakaos mai lewa e Maria, Whalaviena Charlene Talamai. Ia e kor whamure mō rea te ngai palpalema te whakateknikare o ku hokan me moani, whae ngau e tim teknikare ke whakalelei e ngahi palpalema ko ia, ia e kor whamure mō rea hei atu. Kaka tuka ni, toi pe tau toko ua, i he whau taulunga e pōni, ai a ko taulunga ko ni e whakahoka tu e Daisy Emerald Minet Junior Tuakalau. Ko Daisy Tuakalau tau tahanima, ai o ni lava mai mi tatakamotonga, ako e korisi. Whiauhi tau olonga ia e Miss tau olonga Junior ki he whiawhini, toi pe e tau olonga e toko ua, i he whiauhi ko ia o e whiawhini, pe koe whamalo ki he ngahi kautaha ko ia, nau tō nia whapaanga ko ia ai whamafolanga tōno atu e whiawhini, ai whiauhi ko ia Miss tau olonga Junior, whamalo ai peke e kautaha ko ia e Tonga Airport Limited, kautaha whiru tāke a Tonga, Tonga Cable Limited, pepe he whoki ai whamalo makehe, ki he kautaha ai Spare Part Zone and Auto Saver, kautaha nau langa ngā ofa timpa i he whanga o pilo level. Ai a koe ngahi kautaha ia, e nau tōnia whapaanga kai malawa ki whamafolanga tōnu atu, ai whiauhi ko ia Miss tau olonga Junior ki he e whiawhini. Hange pe koe mō mea mai ki ai, wa manaki ki hoko atu ki he tau olonga hoko, Daisy Emerald Minoneti Junior Tuakalau. Tau tahanima lava mai me tatakamotonga, o tonga ako i e korisi kunsaro te ai atene tau olunga ke mai moa ko Neptuno, hiwa i atu i e kalapu kolo kakala. Fasta olonga ko e maa i moa e Neptuno, hiwa i atu ia he kau hiwa ko ia e kalapu kolo kakala i he whiawhini. Whafo o whaupito ai teu ko ia, mala tau olonga, a Daisy Emerald Minoneti Junior Tuakalau. Yep, no.
Katak te omha paspasi ma Daisy Emerald Minonetti Junior tua kalau. Ko Daisy Emerald Minonetti Junior tua kalau tau tahanima lava mai me tataka motonga. Motonga ako i e korisi kuin salo te ai na ne tau olunga ia tai mai moa ko Neptuno hiwa ia i he kalapu kolo kakala. Whamalo atu, kako tawa umayeni ki he tau olunga whakaosi ki he pōko ni. Tau olunga whakaosi he pōko ni e whakahoko atuia e Maria Falaviena Charlene Talamai. Whakahoko atuia e Maria Falaviena Charlene Talamai tau tahanima ko tau olunga ko ni o sponsai e kalapu teka o maka pa mai mai mo langa kari o vai ko puna USA. Hage pe koe mo me amai ki ai koe tau olunga whakaosia o e Whiawhini. Aia ko Maria Falaviena Charlene Talamai. Aia ko Maria Falaviena Charlene Talamai, ne lava mai me sika avalu, utulau, mapelu mo e lau, where mea, ha ano, pangai ha pai, hala tau mui, ahi o ulakai, taulanga, matai hui me Seattle, Washington, USA, o tu mounga maka Alaska pame USA. Aia ko Falaviena Charlene Talamai o kune rotonga ako i he ako anga Kenwood High School USA. Aia e tau olunga Maria Talamai ki he fasi ko e hau o tonga me whao aso where kakala. E hiwa ia tupeia i he kalapu whao ni lua. Hage pe koe mo mea I koe kauhi vai a kalapu wha o ne loa. Nau mau mai ki he funga Stacy koe a ai. Ako maalunga koe a Indoor Stadium I he Whiawhini. Pea koe a koe to umai a koe a ngā he whiauhi o e Whiawhini. Maria Falaviena Charlene Talamai koe whaho. Ai au neo tanga ako i he Kenwood High School USA e tau olunga a Maria Talamai e pōgo ni ki he whao aso where kakala ko e hau o tonga hiwa e atuia i he kalapu whao ne lua. Malo. Te au hi whakaosia no e tau taha tolo, ke he tau taha whitu. Wafofonga e mai Maria Falaviena Charlene Talamai, ai tau olonga whakaosi ko ia ki he e Whiawhini.
Kada paspasi mai a Maria Falaviena Charlene Talamai. Maria Falaviena Charlene Talamai ta utahanima sponsor ta lunga koni e kalapteka maka pe mai mo langkali e vai kupuna USA. Lava mai me sika walu utulau mapelu mo lau fere mea ha ano pangai ha pai hala toa mui ahi o ulakai taulanga matai hui Seattle Washington pa me otumonga maka o Alaska USA. Aia ngunelo tonga ako i Kenwood High School USA. Aia nei taulunga atu a Maria Falaviena Charlene Talamai ki he whao a sofere kakara ko e hau o tonga. Ko e taulunga whakaosia o e whiawhini aia ko hangepeko mo mea mai ki ai Maria Falaviena Charlene Talamai. Pea mo e kauhiwa e kalapo wha o ne loa. Iei whoki e lawei kau mai e minista ko e potunga o whiwhatau aki.
Ai langa whalakalaka wha ekonomika, ono po ka pele na mata e kau hiwa ko ia kalapo wha o ne loa. Ko e awanaki atu foki ki e tau lea whakamalo. Hangepe koe mō mea mai ki ai, ko e kakato ia e whi auhi ko ia e tau tā tōlu ki e tau tā whitu. Pea ko iai foki ai amanaki e hoko at ke lea whakamalo e se misi tongia koe tale ki tale ole o ia wa a koe ni anga whafonua. Pea mo e tala tuk whakaholo. Pea e whoaki lewa ai pare. Hili ko ia e lea whakamalo. Yeah, from Malo. Guests of honor, distinguished guests. That concludes tonight's Taulunga competition. We've witnessed 20 young girls who participated in tonight's program, and we hope that you had a wonderful time. So at this moment, I would like to ask the Acting Director for the Culture and Heritage Division of the Ministry of Tourism to please deliver the closing remarks, while the editors continue to finalize the markings, and after the final remarks, we would award the prizes. Ko e whamare koni, ko korenga se mis ke ne whakahoko atu ai le whamalo. Malo. Tau whakawhitai ko tō pēki he tu e langi. I he tau la mahao, o malu i e tau mo ui me ngai whaingataa ke kehe wharonga koeni, ka tau lui kuna ai e proklama o viaf koeni. Pe ko kore ai ke u hufanga tupe whakatapo kakato, tala molu malu e whanua, ngau e aki, ngahiri aki mua, kai tuku mua ke u hawa tuai, ke whakakato aki whatongia koeni. Whamalo lahi atu whoki he whiaf koeni ki he whakawhalangilangi o e proklama koeni. Lot whakawhanua, ka koe sea ia o e wharearea o tonga. I ho o mea mai he whiaf koeni ke whakalangilangi ai kātoanga mahu inga e whiafini. Wai e whamalo lahi atu, i o tuku taimi, ku kai ke puri ai api taimi pia fere mo fafa ngai ngafa fatongia fitu ona ka ko me mai o ko kawia I whakalola ki he madua fai fatongia I he podunga tak mamata pe mo wa anga whakafonua whamalola fok ki he administra podunga we administra mo ale finau ka koe nista tagmamata, pia pefo ke whamauanga. Iho o mea mai ke tau kaunga inas, whakataha, pia moe kainga o whonua, I he whakawhiewhia o hange koia koe kaweinga o wike hei lala o tau iai. Ko ha kaweinga ke tau pātoroaki, tawanga whakawhonua, ko ha makatuunga, langa miai ai whonua koeni. Ko e whiawhia lahi, whakamalola ki he wheitu una. Hangepe koia mou mea I kainga, ko e konga whokenia o e ngahi whakawhiewhia, te waki atu koia ke he aha whakahifo e nea whio, tamako tu pouano. Ngahi whaiva mo ngā hiwa na tau mātā. Ke langa aki e tau whiewhia I he te waki ai aho mahu inga o tau hanga atu ki ai. Wai whoke whamalo loto honga heni ki he Ambassador Japani ina kaki hisao heo mea mai kau ngā poupou ki he anga whakawhonua atonga o hange koia koe whiawhi o tau iai. Whamalo lahi whokiheni ki he
Acting High Commissioner Britannia, I he tau kau ngā kau he fiafkoen, whawhiawhia o bito. A mo mea mai, o mahino ka ting mautolu, koe poupou o mo whai, koe poupou ki he tala e whanua o mau iai, pia mohono historia. Mālo o bito. Koe whoki, whamalo lahi ni ki he Miss South Pacific, di tala, talo wha. Iho o kau mai he polokalama o fiafkoen, whamalo o bito. Koe whoke whamalo he ni ki he ki nau tōlu ko tau pēna nau kau mai ke whiau hi koen. Te tau pēhe ngahi tau me he tau nima ke tau tafitu. Koe whamalo lahi tu ka ting mou tōlu. Maha koe whamalo lahi taha koe whamalo ke matua tahi whanau. O ku nau loto lahi ke tuku mai nau whanau ke nau kau mai ki hono maalali ai pō koeni, pia mohono uki o e fiefia, ai kainga o whanua, koe uhi a, koe te waki whakahifo, ai aho aloi, ai tama, koe te pōwono. Whamalo lahi whoke kau hiwa, ngahi tā mea rea na nau pōpou mai, o tau kau ngā kau mo ki nau tōlu, i he fiefia pōni. Ko tui ko pōni kainga, o ku tau lava whakahoko hiwa, pa tau lava whakahoko mo whaiwa. Pa koe e fiefia lahi o bito e motu ani, i he koe taha e ngahi ngā ue te whito mo whahoko he patu ngā ue koe ni, koe whinga ke pātoro aki mo puke puke pe ai anga whakawhonua. Pea o kau e hiwa, pea mo e whaiwa, i he ngahi koroa tu whaholo atonga, pe kai ke ngata pe, i no maho inga, ka o kutoe tokoni lahi foki, ai whaiwa mo hiwa, ki e mauanga mo ui, ai whanua mo ki nau tolo kunau whahoko, ai onga whaiwa ko ia. Pa koe whakamalo lahi atu e ka tiki mou toro. Ko taumua ko ia o hiwa pa mo e whaiwa, koe mea koku ne o mai, koe mea koe maari e. Pea, o hanga he hiwa mo whaiwa o mai e maari e ka tiki tau tolu. Pea, ko taimi ko koe o ku potu tatau ai ai whaiwa, pea mono whakahoko e hiwa, mo e langi tu a. O ku hanga he ongo mea ko ia e ua, o langai, ai mea ku tau i koe mawhana. Pea, koe ngahi ere me niti o e whaiwa, pea mo hiwa. Ai maari e, une whakatupu e mawhana, pa ku hanga he mawhana, o whakatupu e fiefia. Pea, o koe rewe tau rea tonga, i he tahingoku wa uai ai maari e, ki he mawhana, pea mawhana, ki he fiefia, koe rewe tau rea tonga tau tolo kupehe, ko tau e langi. Pea koe pōnia, kainga. O kou tui, whakapapau, o ku tau e langi. Ka koe whoi rea whoko ea o kupehe, ka koe haha no uhinga e tau e langi. Kono uhinga, mei heni, o tau ki langi ki he. So koe fiefia, mo maari e ia, o tau whaiwa o whahe pōni, pa ku whakalau maari e rewa. He koe ne alu koe fiefia o tau, pa ku huu mai e mea ia kui koe merino. Koe merino, koe mea whakaotua ia. Pa ko tui koe maho inga ia o e pō koe ni kainga, koe tau whakahaha o tau tareniti, pea kalawa e tau whakahaha o tau ngahi tareniti, o tau kei nofo merino pe, i he taha, koe tonga pe ki tau tolu, me i ono aho, o au mai, ki he ngahi aho ki tau iai. Koe ofalhai atu ka teki mou tolu kotoa, koe talamonu atu ki he toi ngā uike kātoa ngā koeni. Mo e whakaamu pe, e toi hoko atu pe tau ngahi polokalama, he ngahi tau hanga mei mua, ke tau toe whirongo aki pe ai. Ofalhai atu ka teki mou tolu hono kotoa, lewe la malanga, kau tatau atu. Alo. Whamalo ten kia semistongia ano whakakato ko ia e le whamalo koe pōni, ka koe whainga maari e koe ni, te tau hoko ai kono whoaki, a ngahi pare o e whiau hini. Ki mua pia whoake ngahi pare ko whi whakahauka atu pe,
Ko ngai pare kon koe ai tau whiauhi. O tau mau pare kotoa pe. Mau pare kotoa pe kau taulunga. Ka tu fat pe poni ai ngai certificate kon ko mo taulunga te mo toki fetutaki mai ke mau ofisi. E tok tokonia te kau ngawe ke taime mau ai pare ka kore pe ke mo lava mai pa mo certificate ko e foaka atu he poni. Ko ai ko e whenga mari ko ni. Ko re ke he whawhalanglangi ke angarere mua ka e foaka nge mua ai si ngai pare ai kau whiahi tau olunga ke pōko ni. Karak paspasi mai a whawhalanglangi. Kai foaki e tau ngai pare. Aia koe grupu uraki kon koe tau whiauhi, koe whanau whiwhine e tau nima ki e tau walu. Te raki ui atu ai raki ua moe tolu, ka te utoku te lewa ai whakahonga ki e toenga ai kau whiauhi. I he grupu uraki na e le sita me kai ai toko nima. Toko nima. Koe tolu, whakia, ke a mele lilo, wilisia moe tau. Koe tolu e whai tau olunga e whanau e tau nima ki e tau walu, o ngau ia e melelilo, wilisia moe tau, tau fitu, o tonga ako i he Ocean of Light. Koe ua, i he kurupu koe ni, o kumau ia, e mele tauwha, tangata e waha. Mele tauwha, tangata e waha, tau kiwa, sponsor e Fia Dance Academy New Zealand. No tonga ako, i he ia foa Southern Park Primary School. Pego i kuna ko ia o e kurupu uruaki, i he tau nima ki tau walu, o kumau ia, e Luisa Palu Tui Leila. Luisa Palu Tui Leila, tau walu, sponsor ni he kalapu teka o maa, ka me mai mo langa kari, he vai ko puna USA. O ia lewa e pare whakahonga o whakia ki he nihi kotoa, na rau kau kotoa he polokalama, ai o ku whakia ki a Caroline rea e pine Vaiola. Caroline rea e pine Vaiola, lava mai me i wātū lo to ngako i Ocean of Light. Ko e pare whakahonga ia o whaki ki he kau mai ki tau polokalama. Ka koe whakaosi e whakahonga ke grupu ni, o whakia ki a Omileti, hoku ilani mo ui he ke lesi Ronita, Tenia Rencia Parefau. O Omileti, ta uono, una tonga ako i e GPS Homa. Ko e kulupo no ua kone tau taulunga e poni i e whanau whiwhine i e tau hiwa ki tau tahaua. Na le sita mai ken ai toko walu. Ko tolu, o kwhakia, ki a lata tonga tatafu. Lata tonga tatafu tau hongo furu, lava mai me alaki, te mo tarihau wawa. Whamaloa tu lata. Ko e ua, i he kulupu tau hiwa ki tau tahaua, o kwhaki ia, ki a lineni ke ereni ana lupe a te laite kalamafoni. Lineni ke ereni ana lupe a te laite kalamafoni, tau hongo fulu, lava mai a te me kololo se Portland, Oregon, USA. Pea ko i kuna ko ia e tau olunga i tau hiwa ki tau tahaua, o kumau ia e tu moe Prescott Kata. Mau ia e tu moe Prescott Kata tau hongo fulu, e mei tufu vai e ua.
Ka malo atu. Ko pare whakahonga o whoakia ke toenga ki nau tolu na nau kau mai ki he kulupu goini. Pare whakahonga o whoakia ki a Brittany Tupou. Pare whakahonga o whoakia ki a Brittany Tupou. Me halawi mahi la kepa, ka me hala tuktonga. Katak paspasi mai Brittany Tupou. Pare whakahonga o whoakia ka Susana Victoria Mary Fatai toa Kalau. Pare whakahonga o whoakia ka Loserica Italia Rose Cardinal Basilica Vaticana moi moi. Pare whakahonga o whoakia kia mo ui he keresi kolopeaua. Ko whakaosi e kulupu koe ni, ko pare whakahonga o whoakia kia Fiona Sendilina Marie Whakawa. Ko kulupu whakaosi e tau whiahu tālunga ke pōni, ko whanau whiwhine e tau taha tolu ke tau taha fitu. Nā le sisita mai ki heni a e toko fitu, ko e whikatolu I he kulupu koe ni, o kumau ia, e Malia, Falaviena, Charlene, Talamai. Tolu I e whiauhi koe ni e tau taha tolu ke taha fitu, o kumau ia e Malia, Falaviena, Charlene, Talamai. Ka koe ua I he kulupu koe ni, koe ua o whoaki ia, kia whonu I he kelesi tua moheloa. Ka koe ikuna, ai whanau whiwhine e tau taha tolu ke taha pitu, o whoaki ia, ia mele sete li neti alofu. Kuna ia e kahi tau tolu ki taha fitu mele sete li neti alofu. Ko whakahonga o whuaki lewa ke toenga kau whiau na nau kau mai ki kulupu koe ni o whuaki ka Sarah Lauren Ofa ki Ovalau Tupou. Sarah Tupou. Pare whakahonga o whuaki ka Rachel Varikola tua Kalau. Rachel Varikola toa Kalau. Pare whakahonga o whoakia ka Daisy Emerald Minonet Jr. toa Kalau. Pa koe whakaosi, koe pare whakahonga o whoakia kia hina a kei moana maafu afungia. Whamalot whawhalanglang ko e lava kakato ia hano whoaki a ngahi pare e tau kau whiauhi koe ki he programa taolunga ki he whiawhini. Koe hange peke mako whamanata te kau taolunga mo tok whetutaki me ke mau ofisi mo lava mai mo Steve Keiti ke mau e tau ngahi pare. Ko ia he kai te utoi whaloloa, hange koe ngahi polokalama koe na uslawa tu ka pongpongi e whakahoko ai a rak polokalama e tako misei lala, whakawhea te tonga toka ki mo lava mai ki ai koe na whiauhi sarong ke amoe tareniti. Ko ia ike ki tui whakaloloa ko kore ne whangamari e koe ni ki a whaiwhekau ke peri maake, ke ne kātaki o whatutuku i tau polokalama a halotu. Malo. Tau whaosi. E tua ke awe whaapapa langi bea mo ingeia, mau ikuna hio ikuna, nge koe au ko whakakato e whatongia e pō koe ni bea ku koe mau whetapa, koe whawheta i bebea mo e whakamaro,
Ko ia ko e whawharangilangi, ka masi kau whahafi. Ka hainga ko toa bēgu na wongo sia mea mai ke whakakato e whatongi e pō koini. Mau whatawang moi moi inau toko na ungai whautu anga. Tōna ki hanga helele I whakautua ko hako ngai ngā whakatoa hai aha pungpungina. Mau kore ngai mean ko toa ia Christ ko alo ko ia mau whamui. Amen. Beko kresa tau ko sisu Christ. O whalahe atua ke tamai whemela maari maarioni. Tutuku ia mo whehe anga tau. Marui o na ahiri e whaipeta angata. Amen. Pea koe kakato I te ia ai whiauhi ta olunga koe alonga I whanau. Ki he wawhe wani mae koe tau nima ke tau taha whitu. Koe whawhawhonga ia te pe whoke kau whahau whatongia koe ia o e whiawhini. Pea me he ako maalunga koe ia Indoor Stadium I he whiawhini. Te misia ne mani, Viriami po uri, Hilda Minoneti. So sa ia mau whapea lolohea, se tita se kope, ko ahala foi koloi, malo avito mo mea maika mo mea.